Hi guys, thanks very much for tuning in. As you'll notice, we're on part 10 as opposed to 1 through 9, starting off on 10. Unfortunately, there were some technical issues with the audio. I've just changed over from Streamlabs to OBS. On the system when recording, it looked as if everything was okay and the decibels were high. It actually looked as if it was too high, which I thought it may have been, but it wasn't. It was actually the opposite way of too low going on to Streamlabs. I don't know if it's because I've got some of the audio turned down in-game as well, which I think may have been one of them, but hopefully we've got it sorted now. So we're going to be going for 100%. Kind of like Assassin's Creed, there's two types of levels on here. You've got the kind of game mode, which is kind of, I think there's about 5, I think it was, so kind of easy through to kind of hard. We're on the hardest level. And for the exploration, there's always kind of 2 options available now. One where it's saying, you know, kind of to be guided, one where it's saying it's not. To be honest, I've gone on not, so I'm on hard mode and not guided. It seems to be quite easy because you can pull up your map quite a bit, and the hints and tips that you get as well through the game are quite great because it tells you where everything is. We're going to be going for 100%, so the gameplay is probably a little bit slower through the storyline because I'm trying to do as much as possible as we go through. But it just means that I'm boosting everything up as well, so every time I'm picking something up, I'm able to upgrade everything. Just before we start, there was a couple of things that I did change though, which I explained on the first one. Originally I changed the sensitivity because it was on 30 and 30, and when I first jumped in the game I thought it was quite high. I did also change the dead zones because I've got a little bit of stick drift due to playing COD too much. It is just tiny, but I think I've got the starting ones on 10 and 10. So when I went back, it seems as if sometimes it's a little bit slow when I'm playing, but I've actually gone back to 30-30. But I believe it's the dead zones that's making it feel as if it's still now a little bit slow, because it did feel too fast when I first came on the game. But once you get used to it after kind of the first, 20 minutes, it's actually alright. I've changed toggle camera as well, so that I can just press up to bring the camera out instead of holding it. It just makes it a bit better, so I can flick it out. Same for the light there as well. I turned motion blur and shake off as normal, just because it was kind of shaking all over. Audio I put into streamer mode, just of course for recording, and turned everything down. But other than that, we'll get into it. Right, let's get it. I apologise if there's any jumps in gameplay. Thanks. See you in the morning. I live in a house with a son and put me under one, so they may be running about, so if there's any kind of jumps in gameplay, that's why. Been to that university plenty of times before. Don't you love rain? It washes everything clean. Gina. I'm sorry about Laura. I don't know what I'll do if we get through this. I can't go back to my normal life. What about you? What are you going to do? Start looking for a new job, I guess. Any family? She, She? didn't work out. She said I was too busy chasing the past. Didn't make good on my promises. You know. Fixing the porch. Fancy dinners. Well, I can see how you could drive a woman away. For what it's worth, when we first met, I thought you were a heartless grave robber.
Is that a fact? Yes. And, what do you think now? That I was wrong. You do have a heart. So just, grave robber, then? You just know this is going to get interrupted. We all have our weaknesses. Oh, yeah. What's happening? We have to get out of here. I'll meet you in the lobby. Come on. Se arrendetevi o apriremo il fuoco! Stay away! They're going to attack the hotel! We can help. Pensavo che sarebbe stato facile qui nel Siam! Vai, diamano! Non possono scappare da nessuna parte! You know how to handle a gun? No problem. Put the lamano! Facciamoli fuori tutti! Rabang quên con! Hạ Chí Long, nào! Come on. Sappiamo che ci siete! Arrendetevi o apriremo il Stay fuoco! away! They're going to attack the hotel! We can help. Pensavo che sarebbe stato facile qui nel Siam! Vai, diamano! Rimanete coperti! You know how to handle a gun? No problem. Put the lamano! Ne ho preso uno! Rabang quên con! Hạ Chí Long, nào! We need to get out of here. There's a way out of the storm! Don't stop. I'll look for a key. They destroyed the door! Start it there! There's too many keys, Gina. Damn it! Not this one either. I can't find the damn key! C'è stato il fuoco! Okay, I've picked the lock. Someone cover me. I'm coming, Gina! Basta così! Date fuoco all'hotel! Dannazione, my hands are shaking. You can do it! Stay focused! It's open. We have to go. We have a boat. Follow me. That was close. Ci penseranno le fiamme a loro! A boat. Are we going out on the river? Yeah, at least got That is correct. Or you prefer to swim? Kapkunkra. You know our language. I know enough to get me into trouble. Now
why are your soldiers fighting the fascists? We fight anyone who tries to steal our country's heritage. But who allowed them to enter into the country? A general who is an admirer of Mussolini. An arrogant German archaeologist made a deal with him. Voss. You know him? I know of him. Relax. We're on your side. Get down. I am Pailin Chalat Pu Kalum. Who are you? My name is Ginetta Lombardi, and this is Dr. Indiana Jones. Doctor of what? I'm an archaeologist. Another one. I'm not like Voss. But I know what he wants. And I know how to stop him from getting it. ฉันรู้สึกเป็นเกียรติกับการมาเยือนของท่าน ฉันอยากจะมอบที่พักในกระท่อมตกปลาแห่งนี้ที่อยู่ริมแม่น้ำที่สวยงามของเราให้กับท่านและพื่อนร่วมเดินทาง Was hat er gesagt? Der Dorf Taste betät in den Unterkunft in einer Hütte am Fluss an. Sagen Sie ihm, wir sind hier nur für einen kurzen Besuch. Vielleicht das nächste Mal. Die Rebellen haben eine beträchtliche Menge unserer Präsente an den General zerstört. Einer von ihnen wurde gestern Abend in ihrem Dorf gesichtet. ก็บอกไปแล้วว่าที่นี่ไม่มีกบฏเพราะถ้ามีใครเห็นฉันก็คงจะแจ้งไปแล้ว Ich suche in Sukhothai. Sukhothai! Nach etwas sehr Wichtigem und diese Rebellen, verstehen Sie mich, Rebellen! Behindern meine Ausgrabung. Wir verschwinden erst, wenn Sie im Zaum halten. Haben Sie mich verstanden? พวกเราก็แค่อยากจะใช้ชีวิตอย่างสันติปัญญาชนอย่างท่านก็น่าจะเข้าใจได้ดี Nun gut. Einen schönen Abend noch. They're gone. อ้าวขึ้นมากันได้แล้วไพลินอะ เรามาแล้วค่ะลุง มากับใครเนี่ย เพื่อนค่ะพ There's วก no เขา way อ you อก would มา be ช่วย coming เรา out this quick. You would at least wait like 5 minutes. Let them actually go. เอาเรือมานี่สิ เอาล่ะ ยุติการโจมตีได้แล้วไพลินมันอันตรายเกินไป ก็ได้ค่ะลุงสุนันท์ You all right? I think so. Would you like some tea? Please. I would love some tea. Are you coming, Dr. Jones? Yes. I'll just be a moment. Come to Lung Sunan's hut whenever you're ready. And let's discuss what you know. I'll find you. I love all of the maps. There's been quite a few. Like the first one was like a like the Vatican churches and stuff like around basements, cellars. Like a dungeon kind of thing. I'm over to like the boat. There was another little mini area. The hotel mini area. Now this like it all looks class. Plus they all looked at different. I've also been over to Egypt as well. Into like little dig sites, pyramids, class. Come on, let's go inside. ฉันนึกว่าวันนี้เราจะไม่ได้ไปตกปลาตอนกลางคืนแล้วซะอีก ตกปลาใต้แสงจันทร์
Sawadi krap lung sunan. สวัสดี ขอต้อนรับสู่บ้านของฉัน One question, Dr. Jones. What makes you any different from Voss? You are both here to steal our cultural heritage. No, I'm not here to steal anything. But to ask for your permission. I have the greatest respect for your culture and its history. I even teach a course about the Siamese kingdom and its artifacts. This relic we're looking for has great power, but to Voss, it is a weapon of war. He will do anything to get it. วอสคือฆาตกรจอมลวงโลก เราจะช่วยคุณเพื่อขัดขวางไม่ให้เขาสำเร็จ แต่ What's he saying? He says he may help us, but there's a catch. คุณจะต้องพิสูจน์ตัวเองซะก่อน เราถึงจะไว้ใจคุณได้ Pisu. Pisu yonan krap. Anare krap. Ooh, what if it's a snake? โถอาถรรพ์โถที่ต้องคำสาปด้วยมนต์ดำ ภายในโถบรรจุสิ่งที่คุณเกลียดกลัวที่สุดที่สัมผัสได้ คุณจะต้องล้วงมือลงไปในโถเพื่อคว้าเอามันออกมาเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณกลัว What? Test of bravery. The jar is cursed with magic. You must prove yourself, Dr. Jones. It's gonna be cursed with a snake. Snakes.ไส้หมู ทำแกงอร่อยนะ Pork intestines for the soup. I like that. ตอนที่ฉันยังเด็ก ฉันเคยได้ยินเรื่องของชนรุ่นแรกๆว่าเมื่อนานมาแล้ว As a boy, I heard of the first people. Ages ago, they arrived on the Great Raft. ร้องขอเทวดาแห่งแม่น้ำให้คอยช่วยนำ The ทาง Sky Spirit spoke to the angel of the river who guided their way. เลี้ยงขยายพันธุ์จนเต็มก้นแม่น้ They brought clams to multiply in the riverbed, ำก็ก่อวิหารขึ้น and they raised a temple of stone. เป็นที่ซ่อนของไข่มุก Inside the temple was hidden มียักษ์ร้ายคอยเฝ้ารักษา the blessed pearl, protected by a terrible yak. What's a yak? From Yakshan, Sanskrit for giants. Shunka. และเมื่อถึงเวลาที่ต้องพิสูจน์ความเป็นลูกผู้ชาย ฉันถึงออกตามหาไข่มุกศักดิ์สิทธิ์นั้น To become a man, I went in search of the blessed pearl. ฉันเสาะหาไปตามหนองบึง จนเจอเข้ากับยักษ์ร้าย I journeyed the marshland until I found a yak in the water. มันทุบหัวฉันจนสลบ และเมื่อฉันฟื้นขึ้นในวิหารลับ ยักษ์ได้พูดกับฉันด้วยภาษาดึกดำบรรพ์ It struck me over the head. I woke up in a secret temple. The yak spoke to me in the old voice, an ancient language. ฉันจึงขอร้องยักษ์เพื่อขอดูไข่มุกศักดิ์สิทธิ์นั้น I begged the yak to see the blessed pearl. และคงด้วยความสงสาร ยักษ์จึงนำหีบที่มีรูปร่างคล้ายหอยขนาดยักษ์ออกมา The yak took pity on me. It uncovered a chest, shaped like a giant clam. What was in it? You said you know everything about our culture and history. Why don't you tell us what the giant revealed to Lung Sunan? Hidden inside the chest was the blessed pearl. Carved in it was a word in a language so old no one could read it. My guess is the blessed pearl looked something like this.
คุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ดังนั้นเราจะช่วยคุณนำไข่มุกศักดิ์สิทธิ์กลับมา มันอยู่ในบึงอินเดียนาโจนส์ตามหายักษ์ในน้ำให้เจอ มันคอยเฝ้าอุโมงค์ลับใต้น้ำอยู่ ขอบคุณครับลุงสุนันท์ I wonder if we'll get it or whether we're What going did to he say? think that we're breathing underwater. He's gonna help us find the blessed pearl. Was any of that true? Every good story is true in one way or another. Lung Sunan trusts you, Dr. Jones, so please, don't let him down. I will arrange a boat for you, but you will also need a breathing device to go through the tunnel. Pay a visit to Tong Dang in the morning and he will assist you. Of course, we've got to buy it. Just like the later. You again. Good morning. I feel like the cat's going to end up being at the temple or wherever it is. Only thing I would say as well is one of the things they say where everything's like highlighted. It only does it when you're close, but I actually, because I went on the hard mode, I actually tried to turn like everything off so that I wouldn't give you hints. But then it started highlighting like me gun. I don't know how to do it there, but the full gun was yellow, not just the outline. I ended up kind of keep tweaking them. I was going on and off to like tweak one different stuff like enemies, the guns, and eventually kind of got it to this. So I've just left it because it won't go off. Otherwise, I would probably need to reset the full game. Forgot my corkscrew. Guess I'll have to break it open. What's this? Find a tree, huh? Oh, good. Not many of them around. อยากได้เครื่องปรุงอีกค่ะ Sounds delicious. First the flood, then the fascists. Tough conditions. Anything I can help you with? You are Dr. Jones, yes? Hylan told me about you. Tell me, Doctor, are you familiar with Professor Fleming's work with mold broth filtrate? Sorry, not that kind of doctor. Oh. What are you working on? I'm trying to replicate the professor's work and cultivate my own medicine. After the floods happened last month, many people have fallen ill with bacterial infections, and I just don't have the medicine to help them. Listen, if I were to find some medicine, would you accept it? As a gift, of course. Yes, Doctor. I would be eternally grateful. After you said that, you're just waiting for him to go. I hope one day the people of this village trust me. I'm only here to help after all. เล็งที่ตาสิของมันอยู่ในเรื่องเล็งได้สวยแล้ว ถูกจ้าถูกมาชิมทุเรียนกันก่อน There we
go. So we need to look out for someone who's lost the fish as well. So we'll probably want to see ลูก him. ค้าเก่ามีส่วนลดจ้า มีใครเห็นขโมยบ้างไหม มาดูผ้าดีๆกันจ้า เห็นลังปลาฉันไหม ต้องมีคนขโมยไปแน่ๆ หายไปไหนนะ ต้องมีคนขโมยลังปลาไปแน่ สวัสดี Hi there. สวัสดี ฉันว่าฉันมีผ้าที่เหมาะกับคุณนะ ตายสิ ละสายตาไปแป๊บเดียว ปลาหาย อ้าว คุณเจอลังปลาฉันแล้ว ขอบคุณมากนะคะ ทุกอย่าง ทุเรียนก็มีนะ ค่อยดีหน่อยมีปลาสดๆมาขายจ้า มาซื้อปลากันจ้า มาดูปลาฉันกันสิจ้า มาดูผ้าดีๆกันจ้า ภาพพิมพ์นั่นอยู่ไหน ภาพพิมพ์อะไรเหรอครับลุง ภาพพิมพ์แกะไม้อันโปรดของข้าน่ะ เองต้องรู้สิ ลุงหาไม่เจอเหรอครับ ใช่จำไม่ได้ว่าวางไว้ไหน ไว้เจอแล้วผมจะบอกนะครับลุง เองนี่ใจดีจัง It's actually amazing what these people keep using. สวัสดี Hey. See if we can get his painting. เธอทำอะไรมาก่อน ฉันเป็นนิสิตจุฬา เจอกับไพลินก็ที่นั่นแหละ เธอก็เป็นนิสิตเหมือนกันเหรอ เธอกลับจากเรียนที่ออสเตรเลียมากรุงเทพน่ะ เหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ โห แล้วเธอล่ะ ฉันเปิดแผงขายอาหารเล็กๆที่กรุงเทพเนี่ย เยี่ยมเลย เธอต้องทำกับข้าวอร่อยแน่ อร่อยที่สุดในย่านเลยล่ะ แถวยาวเหลือเชื่อ ไม่ได้โม้นะ แต่ตอนนี้มันก็เหมือนนานมากแล้วเลยนะ หลังจะเกิดความไม่สงบขึ้น อย่างกับเรื่องเมื่อชาติก่อนเนี่ย แต่ฉันไม่เสียใจหรอกนะ ไม่ว่าไพลินขอให้ไปไหน ฉันก็จะไป ฉันก็เหมือนกัน สวัสดี Hello? อ้าว ผู้มาเยือนเอ๋ย เข้ามาสิ ฉันจะดูดวงให้ แค่เลือกแก้ว1 ใน 2 ใบนี้มา แล้วฉันจะบอกบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตให้ ได้ผมเอาใบนี้ เลือกได้น่าสนใจ ทุกครั้งที่การผจญภัยอันยาวนานสิ้นสุดลง คุณจะได้พบสิ่งที่กำลังตามหา ขอบคุณมากครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยครับ เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองเถอะครับคุณ นั่นคือจุดแข็งที่สุดของคุณแล้ว อย่าได้สงสัยไปเลยครับคุณ Quite cool, that. มีอะไรมากมายที่บดบังจิตใจคุณอยู่ ขอโทษทีนะ ฉันกำลังกินอยู่น่ะ จะเผยออกมาแล้ว Oh, got one hut. Nice. รู้จักลูกของชะกันไหมที่ชอบทิ้งขวดใส่ปริศนาแปลกๆให้ลูกชาวบ้านไปทั่วน่ะ รู้จักสิคะ ลูกฉันชอบเล่นกับเขา มีอะไรเหรอคะ แค่สงสัยขึ้นมาน่ะ ไม่เห็นมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว อ๋อ บ้านเขาย้ายไปอยู่กับญาติที่กรุงเทพแล้วค่ะ คงกังวลเรื่องที่การต่อสู้นี่ไปพัวพันกับนายพลนะคะ อย่างนี้เอง
ก็เข้าใจได้อยู่หรอกเธอว่าเขาจะกลับมาไหมเด็กคนอื่นๆ เอาแต่ถามถึงเขากันเนี่ย ถ้าทุกอย่างแถวนี้สงบแล้ว ลุงคะเล่านิทานเรื่องเจ้าชายให้ฟังหน่อยสิคะ Storytelling tradition strong in this village. กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว โอ้โห คุณครับ คุณมีกล้องด้วยนี่นา ถ้าคุณถ่ายรูปให้ผม ผมจะซื้อรูปจากคุณนะ ความใจบุญสุนทานก็ยิ่งมากขึ้น You look great. โอ้โห ขอบคุณมากนะครับคุณ รูปสวยมากเลย ขอบคุณอีกครั้งครับ ไปซื้อกรอบมาใส่ดีกว่า ดูสิว่าจะได้อีกตัวไหม พวกเขาหลงบัลลังก์แล้วขับไล่เขาออกจากอาณาจักรออกจากแผ่นดิน สวัสดี Hi. เราเปิดเผยตัวกันมากไปแล้วนะ ไม่ได้อร่อยแบบ ก็ใช่ นี้นานแล้ว แต่เราจะปล่อยให้พวกทหารอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก พวกชาวบ้านจะป้องกันตัวเองไม่ได้เอานะ งั้นเราก็ต้องรีบๆไล่ทหารพวกนั้นไปแล้ว ก่อนที่ไอ้นายพลมันจะตัดสินใจแกะรอยมาล้างบางเรา กังวลเกินไปแล้ว เราพอมีเวลาอยู่นะไปอย่างนี้ แล้วก็เพราะคนแบบไอ้นายพลนั่น ไว้พวกอิตาลีมันไปเมื่อไหร่ ฉันบอกเลยว่าเราจะย้ายกลับเข้าเมืองกัน ที่นั่นแหละคือที่ที่ต้องการเรา ได้ เราจะไปจัดการนายพลนั่น It's all just collateral damage to Voss. A warrior temple hidden in Watsi Sawai. ตาป้าแหละ เธอก็ดุเดือดเกินไปนะ ก็ที่เล่นกันนี่ ผมต้องกินของป้าให้ได้นี่นา ผมก็ต้องดูเดือดหน่อยสิ กินของป้าได้ Always ก็เท่านั้นแหละ fascinating watching the masters at play. ฉันก็เป็นผู้หญิงที่ฉลาดสุดในหมู่บ้านแล้วล่ะ ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจนะ แต่ไม่หรอก ฉันไม่คิดนะว่า And how have the foreigners been treating you? เธอถามว่าพวกคนนอกทำอะไรคุณบ้าง They haven't been violent, but they have no respect for them. สวัสดี Hi there. Wonder what they're cooking. Please call me Gina. สวัสดี Hi. They cut a good hole. เข้มเกินไปเดี๋ยวจะไปรบกวนสมาธิอาหารคุณจะช่วยเชื่อมใจและคลายเข้าด้วยกันใส่ส่วนผสมที่มีความเผ็ดร้อนเดี๋ยวจะไปกระตุ้นโทสะ Best coconut soup I ever tasted, right here in Siam. Hey. ขอโทษทีนะ ฉันกำลังกินอยู่น่ะ Come on, we've got this last little bit. I'm still having fun with มาดูผ้าดีๆกันจ้า No, just the two. สวัสดี Hi.
มาดูภาพดีๆกันจ้า I must admit, I'm not a fan of this. Having a taste of swimming and stuff. Do we have to go by boat? Beautiful day for a walk, don't you think? If you want to go for a walk, be my guest. I'll be in the boat. I got you. I got you. Easy. You're okay. I don't feel safe. Not surrounded by water. This would be a good boat. And... Can't swim, okay? Oh. I mean, you can stand up in the swamp. Oh. Well. We all have our weaknesses. You just take it easy. Pretty sure I can handle this myself. I wonder if he's going to rock before myself. Yeah. You good? Yes. Okay. Let's find this yak in the water. Sorry, I actually paused there, but I think we'll leave it at that. Part time. So thanks very much for watching. See you in part 11.